B, D, E, F, E, J, F, G, H, I, I, J, K. Ja, jo, jo. Du etter. Ja, takk, ikke det. Det kommer ikke til deg. Ja, for det er en god. Hva er det vi gjør? Skøyta høllin. Er lokað? Já, það æfing. Það verður opnað eftir smá stund. Æfing? Já, þú veist, krakkar æfa listans á skautum. Þú veist, svona. Hæ, Siggi. Hæ. Þekkir þú þessa stelpu, Siggi? Já, það eru með mér í skóla. Hvað heita þér? Þessi með síða ári í miðinni, hún er Gyða. Þessi svarta bólnum? Já. Og þessi hvítu pausinu með krullurnar, hún er Helena. Já, já. En þessi hvíta og bleika bólnum? Já, hún heitir Hanna, hún er mjög skemmtileg. Heyrðu, æfingin er búinn. Góðan daginn. Ja, góðan daginn, góðan daginn. Velkomin í skautahöllina. Ja, takk. Á að drífa sig á ísinn? Já, já. Erum við ætlum að leigja skauta? Hvað kostar það? 300 krónur á manninn að leigja og 300 krónur inn. 600 og 600, 1200 krónur samtals. Já, já, ég ætla að borga, ég borga fyrir okkur báða. 1200 krónur. Já. Takk. Fyrir leigu og inngang. Takk fyrir. Og skónúmer hjá þér? Skónúmer númer 10. 10? Ég nota númer 41. Ertu með svona lítinn fót? Nei, það þannig í Kanada. 43 sem sagt. 43, já. 41. Fyrir svo vel. Góða skemmtun á ísnum. Takk að þér. Passa þér? Já, þeir eru kannski aðeins of litlir. Miðað er því í tónnum og hælnum. Hæ? Miðað er því í tónnum og hælnum. Nei, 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 þetta er allt í lagi. Ok. En þínir? Já, þeir bara smelt passa. Eru þeir ekki of stórir? Nei, þeir eru fínir. Ok. Ég koma. Tilbúin. Já. Vá, wow, sjá hvað hessi er léleg. Já, hún er ekki góð. En þú, Siggi, ert þú góður á skautum? Ég er alveg ágætur. Jæja, sýndu mér þá. Passaði þig. Mjög gott. Flott. Hvernig var ég? Mjög góður, mjög góður. Ef þú æfir þig vel, þá getur orðið virkilega góður hokkíspilari. Eins og þú? Ja, kannski. Núna verður að sýna mig hvað þú getur. Allt í lagi. Nú ætla ég að elta þig. Allt í lagi. Já. Eigum við að fara í kapp? Já. Nei. Og ég að byrja? Já, byrjaði. Ég tel upp að þremur. Einn, tveir og... Hvað sagði ég? Heyrðu, hæ. Er allt leið með þig? Er Ríli? Hvað kom fyrir? Ert þú með honum? Já. Hefur þú sækja hjálp núna? Já. Halló, er Ríli? Ég
getur hringt á sjúkrabíl. Hvað gerðist? Hann datt, það var maður sem datt. Hei. Halló. Skautaði á hann, hann datt. Þetta hann verið ekki höfuðið í það. Sjá. Ó, guðminn. Hann stórslasaður. Þeir eru sjúkrabíl, við hringjum í sjúkrabíl. Halló. Hann heyrir ekki neitt. Óli. Neðalínan. Hvað vantar sjúkrabíl hérna á skautasvelli? Já, hann hálfrotaður með skurð á enninu. Ekki hefur út með skurð á enninu. Ætla að sitja. Nokkra mínútur. Takk. Halló. Hei. Já, það var sýking. Hvað gerðist? Vertu bara rólegur, þú dast. Dast. Mitti á enninu. Láta hérna teppi yfir hann, setti þið undir. Mér kalt. Já, svona. Já. Ég ætla svo að fara að tóa með sjúkrabíl. Já. Er það alvarleg? Skurður á enninni? Já. Stór? Já, verðstu ekki heila hérna? Næ, verðstu bara alveg rólegur. Komið sæl. Komið sæl. Hvað segir þið gott? Bara fyrir með vetur, bara fínt. Við ætlum að byrja í dag á að fara úr skónum. Allir fara úr skónum. Já. Má fara að máta nýja skó. Vitið þið hvað táfíla er? Táfíla. Táfíla. Já. Táfíla. Svo geyma skónum. Það er það í maður djóra. Yndislega lykt. Þetta lagi. Og við ætlum að máta skó. Ég ætla að sýna ykkur. Þessi hérna skór. Þessi. Ég passa. Ég passa í þessa skó. Passa þér? Já, þeir eru kannski aðeins of litlir. Meðarði í tónum og hælum. Miðaðið í tónnum og hælnum. Nei. Passa í þessa skó. Prófa. Þeir eru of litlir. Of litlir. Of litlir. Þessi skó. Of stór. Þeir eru of stórir. Of stórir. Ef ég ætli í búð að kaupa skó og ég fæ skó sem eru of stórir, þá segi ég áttu minni skó. Áttu minni skó. Ef ég fæ of litla skó, þú segir áttu stærri skó. Stærri skó. Já, minni og stærri. Minni og stærri, já. Passar þú í þessa skó? Viltu máta? Þetta er of stóri. Prófaðu. Þau eru of stórir? Já, neðalega. Og ef ég fara til sirkus. Já. Viltu minni skó? Já, áttu minni skó. Passar við þessa skó? Já, þetta er kannski eftir. Athugum þessa skó. Passar þú í þessa skó? Já, þetta er betri. Passa þér vel? Já. Það er líka hægt að segja að þeir smellpassa. Smellpassa? Já, passa mjög vel, smellpassa. Þú verið þessum skóm? Já, takk. Viltu prófa þessa skó? Já, ég prófa. Hvað kostar þetta? Já, aldrei. Smellpassa þeir? Já. Já, fínt. Amú? Já. Viltu máta svona skó? Já. Og hérna á næsta líka? Já, gerðu svo vel. Ganski hressi hérna lítið, en þetta er stór. Passar þú í þessa skó? Nei, þetta er stór. Þetta er stór. Já, á minni skó. Viltu prófa þessa? Já. Passar þessir? Já. Næstu því? Næstu. Vantar þið ennþá minni skó? Já. Ég á ekki minni skó. Þú er að fara í þína skó. Já. Júlí, viltu máta þennan skó? Já. Er þeir of stórir? Já. Þú þarft minni skó og ég á enga minni skó. Passar þið þessa skó? Ok. Já.
allt í lagi hjá þér. Já, það kostar ekki sísko. Þeir eru litlir. Meiðirðu þig í tánni? Já. Sagt nei, þeir meiða mig. Það illt í tánni, þeir eru of litlir. Þú mátt líka fara í þína sko. Og ég fer í mína sko. Þannig að, Amu, ef þú ferð í búð Já. Til að kaupa skó og Já. Þeir eru of stórir, hvað segirðu þá? Má ég fá minni skó? Gott. Og Marku, ef þú ferð skór sem eru of litlir Já. Og meiðið í tánna, hvað segirðu þá? Áttu stærri skó. Áttu stærri skó? Stærri skó. Já, flott. Góðan daginn, ja, góðan daginn, velkomin í skautahöllina. Ja, takk. Á að drífa sig á ísinn? Já, já. Erum við ætlum að leigja skauta? Hvað kostar það? 300 krónur á manninn að leigja og 300 krónur inn. 600 og 600, 1200 krónur samtals. Já, já, ég ætla að borga, ég borga fyrir okkur báða. 1200 krónur. Já. Takk. Þetta hvernig skoðu þetta eru? Íþrótt hér. Já, hvað íþrótt? Bowling. Keilu sko. Keilu, já. Keilu. Ef maður fer í búð til að kaupa skó, Já. Þá á maður skóna. Já. Ef maður fer í keilu, þá þarf maður að leigja skó. Já, já. Ekki kaupa, þá heldur leigja. Og færðu þá, á meðan þú ert að spila keilu, þá skila þeim aftur. Leigja. Að hessi ekki leigja. Ha? Hessi ekki leigja. Þú ert ekki leigja þessu skóna. Vá, wow, sjá hvað hessi er léleg. Já, hún er ekki góð. En þú, Siggi, ert þú góður á skautum? Ég er alveg ágætur. Hérna, hafið þið spilað keilu? Já. Já. Ekki? Aldrei? Nei, nei. Er mjög gaman. Mjög gaman. Ert þú góð í keilu? Nei. Ekki góð. Ertu léleg í keilu? Léleg? Nei. Nei, bara ágætt? Já. Já. Þú hefur aldrei prófað. Langar ekki að prófa. Já. En þú, Kristoffer? Já, ég er hérna búinn að prófa. Ertu góður í keilu? Já, ég er hérna mikið gaman og stundum allt í lagi. Stundum allt í lagi. Þarftu að æfa þig? Já, ég segja... ég hef ekki snillingur, bara ég... Allt í lagi. Allt í lagi. Ágætur í keilu. Já. En þú, Marko? Já. Góður í keilu? Ekki góður, mjög góður. Bara góðir. Bara góðir, já. Já. Nú skulum við öll hugsa okkur eina íþrótt. Einhverja íþrótt. Já. Hver er íþróttin þín? Íþróttin mín er að gera svona. Já. Ör. Með ör og boga. Já, ör og boga, já. Bogfimi. Bogfimi. Já. Hefur þú prófað bogfimi? Já. Og ertu góður í bogfimi? Já, já. Virkilega góður? Já, virkilega góður. Já. Ég hef aldrei prófað bogfimi. Hafið þið prófað? Nei. Nei. Flott. Já. Hver er íþróttin þín? Já, þetta hérna mín er hérna, ég veit ekki hvað íslensku, þetta er flugvél og svona. Já, svifflug. Svo sem maður festir á sig, já, já, hérna, engin vél. Og hérna tótt, nei, og hoppar frá. Nei, þetta hérna er vél og hérna. Já, fallhlífarstökk. Já, fallhlífarstökk. Hefur verið prófað fallhlífarstökk? Já, ég hérna prófað mörg sín. Ég hérna í félaginni í Grafarvogi. Já. Þetta er mikið gaman. Ertu góður í fallhlífarstökki? Já. Já. Hafið þið prófað? Og líka hérna svif. Svifflug. Svif, já, já. Þetta á. Vá. Hafið þið prófað? Fallhlífarstökki? Já. Það er svo ekki adrenalín. Já. Mynduð þið vilja prófa? Já. Já? Já, já. Ég myndi ekki þora því. Já, hún segja já. Já. Getur þú farið með Amo í fallhlífarstökk? Já, kannski með sunnudagur. Já. Og hver íþróttin þín? Kannski krikket. Krikket, já. Hefur þú spilað það? Hefurðu spilað það sjálf? Nei, ég horf að það. Já, hafið þið prófað að spila krikket? Nei. Nei. Já. Ég hérna búin að prófað bara hérna hessa. Ég var ekki. Nei. Skilurðu krikket? Já. Þú skilur það? Já, svo orfa krikket, ég skil ekki. Ég skil ekki neitt. Nei. Skilur þú krikket? Mm. Skilurðu reglurnar?
reglunar. Veistu hvað að gera? Þú horfir á krikett, bara já, þú skilur það? Ekki væka líka allt. Ekki allt, nei. Það ekki spila krikett á Íslandi. Bara golf? Bara golf, allir spila golf. Allir horfa krikett á Englandi. Það? Í Englandi líka. Á Bretlandi, Pakistan. Já, það var. Og hver íþróttin þín? Körfubolti. Já, allir búin að prófa körfubolta. Ert þú góð í körfubolta? Já. Það, ert þú mjög góð? Vá, æfirðu kannski körfubolta? Hæfirðu? Æfa. Að spila oft, að æfa. Ekki núna. Ekki núna. Ekki mikils fólk. Nei, einmitt. En þú hefur áður verið að æfa. Baka í Fraklandi, já, spila mikið. Já, og hefur verið að keppa, veistu hvað að keppa? Keppa. Tvö lið spila saman, já. Eitt lið vinnur. Hefur þú verið að keppa? Já, já. Já, vá. Ég ekki góð í körfubolta. Nú. Nei, mér finnst það voða gaman. Mér þarf að æfa mig. Ert þú góð í körfubolta? Nei, ekki það. Ekki. En þið strákar? Bara stundum þetta. Ekki mikið? Ekki mikið. Þú, Marko? Já. Ég ekki góður. Já, ekki góður. Er einhver íþrótt sem uppáhalds íþróttin ykkar? Kannski, ég veit ekki, hvað þetta figure skating? Já, list, hvað heitir það? List dans á skautum. Já, list dans á skautum. Já. Hefurðu farið á skauta í Reykjavík? Nei. Það hæ? Hjóla skauta, já. Þá þarf maður að leigja skauta og finna skauta sem passa. Já. Við ættum að fara alls saman á skauta. Vilt þú vilja fara á skauta? Ha. Vilt þú fara á skauta? Já. Já, flott. Ok. Þá erum við búin að læra allt sem við ætlum að leita í dag. Og segi bara takk fyrir daginn. Takk fyrir daginn. Takk. Þú voru að hugsa svona þetta? Takk að þetta. Ólafur minn,